Profe, su nombre, disculpe, buenas tardes. Buenas tardes. ¿Qué nos puede decir? ¿Qué pasó acá, profe? En su escuela... Y bueno, teníamos todo organizado para el acto hoy y bueno, lamentablemente con la lluvia y el viento, bueno, llovió mucho y se pasó por el techo, se cayeron los paneles y bueno, entraba mucha agua y había que suspender por el tema del sonido. Era Claro. mucho riesgo empezar el acto, enchufar todo, era un riesgo. Claro. Aparte los niños no han venido todos porque hay que ver que estaba mal, por el tiempo de las inclemencias del tiempo es imposible llegar. Estaba prevista la colación de Sí. ya de lo que la primera termina, Sí. ¿no? Sí, los chicos de séptimo. ¿Cuántos chicos aproximadamente eran? Y alrededor de 60 y pico. 60 y pico. Bueno, y se tuvo que suspender sí por este Sí, fuerte no queda temporal otra, y no queda bueno, los otra. paneles, el agua que está pasando por el techo de la escuela, ¿no? Sí, para mañana va a tener que ser, Bueno. si Dios quiere. Profe, ¿su nombre? Claudia Bayani de More.